Hello, hello. Hey, mamang dali. Pagaling si mamang. Hello. Oh, Muchi. Logan. Oh, maming pangit. Oh. Okay naman. Oh, Tracy. Oh, Danda. Didi. Plantet. Ate Plantet. Oh, Danda naman. Mami Blacky. Na napakangangit. Oh, hello kayo kay mamang. Hello kayo kay mamang. Hello, mamang. Dali. Oh, Plantet. Lagi nag-iipot. Didi. Ito si Tracy. Pikachu. Pikachu. Oh, hello kay mamang. Pikachu. Hello. Hey. Pikachu. Oh, hello kay mamang. Oh, Pikachu. Minot. Oh, hello kayo mamang. Hello mamang. Hello, pagaling ikaw mamang. Oh, mamang. Oh. Buntis. Buntis. Oh, hello kay mamang. Dali, buntis. Oh, mamang. Oh, mga bebe ni buntis. Ang so cute naman. Hello. Hello kayo kay mamang. Oh, tulog na tulog si Orange siya. Oh, bebe. Ngangangit na. Malilikot na kayo. Budwit. Budwit. Abo, kiss mamang. Kiss mamang. Kikiss po kay mamang natibugwit. Pilis. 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 Oh. Pilis. Ay, super. Naman ti mga pilis. Oh, pilis. Hello, mamang. Hello. Di, oh. Pilis, mga pilis. Oh, Chichi. Yan, ang pangit ni Chichi. Chichi. Iti ut-ut. Oh, hello, mamang. Hey, hello, mamang. Kiss, mamang. Kiss. Chichi. Kiss, mamang. Kiss. Oh. Mami pilis. Kiss, mamang. Kiss, mamang. Oh. Chihuahua. Chihuahuas. Chihuahuas. Kimart. Oh, Chihuahua. Kiss, mamang. Kiss, mamang. Obo, tipango ng kikis pa. Kiss, mamang. Kirara. Kiss, mamang. Mami Michi. Mami Michi. Mami Michi. Sinong lumabas kanina? Salbahe. Sinong lumabas? Mami Michi. Kiss, mamang. Kiss, mamang. Ito naman, si Fred. Malaking iklog. Kiss, mamang. Fred. Oh. Fred. Kiss, mamang. Ito lang dalawang magkapatid na hindi kumakain ng ayos. So, Ponday. Kiss, mamang. Puchi. Si Puchi naman. Puchi. Oh, hello, Puchi. Kiss, mamang. Suplada pa. Puchi. Oh. Puchi. Suplada ni Puchi. Si Ponggay na lang. Ponggay, kiss. Gusto mo na pagkaan mo, Puchi, Ponggay. Oh, Ponggay. Etoy naman, Etoy. Oh, ikaw napakaingay mo, ha. Ngaw ka na ngaw kanina. Etoy. Kiss, mamang. Ito, yung pinakangangit si Apon. Mukhang ungas. Hello, mamang. Hello kayo kay mamang. Ito, yung dalawang pangit na bugyo. Ito ang papangit. Yung si second. Nandun na sa kanyang second floor. Nakahiga. First. Ano? Ikaw, kumusta ka dyan? Ha? Ano sila? Ito'y nabuno yun si Ito'y Apon. Magkapatid na babaita. Ayaw kumain ng ayos. Fred. Oh. Kirara. Kimars. Mami Michi. Buit.
Hoy, bubuit. Buit, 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 buit. Abo. Chichi. Chichi. Mami Pilis. Ang suplado naman ni Mami Pilis talaga. Ayaw umiti Puti utot. Puti utot. Utot. Puti utot. Menot. Menot. Ang pangit na menot. Puti kachu. Puti kachu. Buntis. Mami buntis. Busin mo na yung pagkain mo. Mga bibi. Abang nagre-wrestling na naman ang mga bebe. Oo. Ano, ba't di ka naglalaro? Ang dalawang kapatid mo nagre-wrestling, oh. Hoy, kung magbugbugan dyan, hoy. Nagre-wrestling kayong tatlo, ha? Babay na kayo kay Mamang, babay. Mga PG. Mami Blacky, Didi, Tracy. Kayo, hindi nyo inubos papa nyo kanina dalawa. Ate Plantet. Ang ganda naman ni Plantet. Duling. Babay na kayo Mamang. Bye-bye.